بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хирияб росдал гӀолохъаби, хириял тӀаде рачӀарал гьалбал. Аллагьас кидаго рохалил таги, гьадин рохалил мажлисал нилъер кидаго цӀикӀкӀаги, я Аллагь. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис бугоха, хириял диналъул вацал, жинцайила нужее тун бугила, дуниял тӀад гӀадан виччи горелъулха, жиго цевеса инехъин вугеб мехалъ аварагас абун буго, жинца нужее тун бугила кӀиго багьа тӀадегӀанаб жо. Аварагас хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цо Къуръан бугила гьеб. Дальнейшем къиямасеб къо щвезегӀан уммат букӀине бугелъул, уммат лъида нахъбилълъине кколеб? Сундухъ балагьун хал гьабизе кколеб? Гьеб нахъбилълъине кӀиго жо тун бугила. Цо Къуръан бугила, кӀиабилеб жинде рукъалъул агьлу бугила. ГӀитратин абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб хӀадисалдасан дие щиб жо абизе бокьун бугеб, хириял диналъул вацал? Дун вукӀа гъов, ГӀали вукӀа гъов, ГӀумар вукӀа гъов, 100 000 хӀадис рекӀехъ лъалев гӀалим вукӀа гъов, дуниял тӀад ругищинал гӀарабаса цӀикӀкӀун грамматикаги гӀараб мацӀги лъалев, гьеб мехалъ грамматик вукӀа гъов, доктор наук вукӀа гъов, щив ватананиги, киналго жакъа нилъ, нилъеда лъазе ккола Дагъистаналда, гьеб рукъалъул агьлуялдасанги жив кколев, гьеб Къуръан-хӀадисги киназда лъикӀ жинда бичӀчӀулев чи вуго нилъее тун, нилъер накъшубандиял, шагъалиял устарзабаз, живгоги накъшубандиял устарлъун вугев, гьез тарав бусурбабазул амир, нилъер АхӀмад-афанди муфти. Гьеб агьлу байталсанги жив кколев, бокьарав муъминчиясда цӀеханани, гьев нилъер муфти, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, наслуялъул чи кколищ абун, гьев ккола, кколин абула гьес. Амма рекӀелъ нифакъ бугев мунафикъасда цӀеханани, гьес абилаха, кколарин, гьев ватилин цо гӀалимчийин абун. Гьеле гьеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда рекъон, жинца нужее тараб кӀиго багьа тӀадегӀанаб жавгьар нуж нахърилълъанани нуж хвасарлъизе ругеб, гьеб буго Къуръанги, аварагас агьлу байтги. Гьеб Аллагь, аварагас агьлу байталасан якъинаб жо буго нилъер АхӀмад-афанди кколевлъи. Гьелъ, хириял диналъул вацал, кигӀан гӀалимав, гӀакъилав, Бухари, Муслим рекӀехъ лъалев чияс жакъа жив, дун, гьеб мехалъ дир пикру, дида тӀахьаз гӀедин батичӀоха, муфтияс абухъе, дида гьадинаб батанаха, дида Ибну ХӀажаралда додинса батанаха, гьел руго цӀекӀа харбал, гьел руго жанир цо определённый хабар, определённый цо гьеб аварагасул агьлу байталдехун, гьеб муфтиясдехун хӀасад бугел чагӀаз къватӀире рехулел жал, дор дир мнение гьадинаб бугин хейин абун. Гьелъ гьадинан кидаго ракӀарун, нилъ къараб зар гӀадинан муфтиясда сорухъ цолъун ругонани, нилъер Дагъистан балагьалдаса цӀуниялъе гарантия гьеб буго, диналъул вацал. Нилъ цолъун гьечӀонани, валлагьи, биллагьи, таллагьи, нилъер гьоркьоб питнабиги ккола, дун лъабавго Аллагьасул исмул агӀзамалъун гьеданаб сагӀат. Нилъер гьоркьоб питнабиги ккола, нилъер къуватги букӀунаро, нилъ рукӀине руго цо ГӀабдулгъафурил МухӀаммад, гього хӀайванал гӀадин, доре рацӀун ров, анир рацӀун ров. Гьеб гьабизе жакъа исламалъул тушбабаца кутакаб хӀалтӀиги гьабула буго, нилъеда гьабичӀин ккаралъула, цон доба ЧӀарада районалда кутакалда хӀал щун, гӀадада жо нилъер муфтияс абуларо. Доба мегӀерал нахъа бугебги лъан абулеб жо буго, досдо. Гьелъ, хириял диналъул вацал, щивас хал гьабе, дидаса байбихьун, дов хвалчада гъоркье габур кколелдасанищ нилъ ругел, дов хвалчада гъоркье хвалчен нилъехъе кьолелдасанищ нилъ ругел. Аллагьас нилъ киналго гьареги нилъехъе хвалчен кьолелдасан. Аллагьас нилъ цӀунаги нилъер, дов АхӀмад-афандиясун абураб, хвалченал гъоркье бетӀер ккеялдаса нилъ цӀунаги, Аллагь. Гьелъ цоги нухалъ абулеб буго, нилъер муфти вуго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бацӀцӀадаб наслуялъул чи. Гьелъ, хириял диналъул вацал, СагӀид-афандияс абураб букӀана, жакъа бокьараб ютубалдаги буго гьеб. Бокьараб мажлисазда ТВ-чиял анани, бахъун гьесухъе флешкаги кьола гьебги рехун. Гьеб бугеб жо буго, дин-ислам цебетӀезеги бокьарав, Дагъистаналда маслахӀат букӀинеги бокьарав, Дагъистаналда, гьеб мехалъ, процветаниеги букӀине бокьарав чи щив чи ватананиги, гьелейила идара, гьелейила нилъер муфти. Гьеб рагӀи гӀез ккеларищ, диналъул вацал? ГӀоларин абураб гуро, дальнейшемха. Цоясда вахъун цо чияс цо жо бицин бегьула, довасда вахъун цо чияс цо жо бицин бегьула, цо жо бицун-бицун бугеб чияс уйин кколеб гӀадат букӀун гъоб. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъ занк гӀадин чӀун ругонани, доб Бичасул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, бахъараб мехалъ цо вукӀана. Хадуб аварагасда иман лъун цӀикӀкӀана асхӀабзаби, ансарал, цолъана, мугьажирал цолъана, уммат гӀанахъ гьечӀищха? Гьелъ, хириял диналъул вацал, кин исламалъул иш цебе араб? Аварагасда сорухъ асхӀабзаби цолъунха. Жакъа бищун ислам данде кколарел чагӀазе бокьулареб жо буго муфтиясда сорухъ нилъ цолъи. Гьелъ Шамил имамасул заманалдаги, къуддиса сирругьу, ЧӀикӀасезул жамагӀат кутакалда цолъана, ЧӀикӀаса кӀудиясул Къисасул анбия абураб тӀехьалда хъвала буго, ЧӀикӀаса кӀудияс. АхӀулгохӀда бищун имамасул муридзабазул къуватги загӀиплъараб мехалъ, уже руччабаца чухъаби ретӀине ккараб мехалъ, 150 чи Ахбердил МухӀаммадцахъ АхӀулгохӀда рачӀана, гьезул гӀемерисел ЧӀикӀасе рукӀанила. Кьурулъ магӀалги кьабун. Гъоре ана гъол, беталъе гуро, мавлидалда гуро, рухӀал кьезе нахъе рачӀунареб батлъи ана гъол. Данилщинги гьединан Аллагьас жакъа нилъее Шамил имамги, нилъер муфтияс гьоркьоб Аллагьас хӀаги бегьуларо 1 процент разница букӀине. Гьеле дун гьедул Аллагьасалъун. Шамил имамасулги бицун, жакъа муфтиясул кӀочин бегьуларо нилъеда. Шамил имамги муфти нилъер разница букӀин бегьуларо. Гьев гучуго муфтиги, алхӀамдулиллагь. Накъшубандияв Ярагъияв устарасги, Жамалудин Гъумукъиясги тарав гури Шамил имамги Гъази МухӀаммад имамги. Ярагъияв устарги Жамалудин Гъумукъиги вукӀунаран гури гъазаватал цере-цере. Шамил имамги Гъази МухӀаммад имамги вукӀунан. Гьаз малъулаан, гьазда мушавара гьабулаан доз. Гьеб гужи буго жакъа нилъер устарзабаз, СагӀид афандиясги, ГӀабдулжалил афандиясги, чӀахӀи-чӀахӀиял акътӀабаз тарав чи вуго нилъер АхӀмад афанди, кинабниги исламияб политика, кинабниги Дагъистаналъул амирлъи тӀаде босунеб цебе бачине, гьесие Аллагьас нилъ гьареги агӀваналлъун. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.